Туоҕа бу туой буоллаҕына икки сыла ыытыллыбыта кружок. Маны Прасковья Семеновна хаҥа баһылаан эрэр. Манна буола былырыын уже выставка кыттаннар биир үлэ үһүс миэстэни ылбыта, бу Пингвин. Ол былаана куоракка республика киириэхтээҕэ транспорт боппулан киирбит хаалбыт. Ким үлэтэ? Слепцова Лена үлэтэ. Так, оннотон бу туой өссө этон үлэлиэхтээх өссө дальше. Хаҥа көрүн киирэн биһиэхэ кружок буолла дии. Так, онтон манна Михаил Иванович кружога уонна Бурнашов Семен Гаврилович кружоктан оҕолорун үлэлэрэ. Уус-уран диэн кружоктар. Аха, манна кинилэр основном мастан үлэлииллэр иккиэн. Тимиртэн үлэлиэхтээхтэн ол хара үлэлээбэтэ быйыл. Онон быйыл иккиэн мас буолан хааллар, иккиэн мастан үлэлээтилэр. Ата основной бу чорооннору уонна кытыйалары диэн үлэлииллэр Михаил Ивановичта. Балар буоллаана дьиэҕэ тутуллар тэриллэр кухонный основной тэриллэр оҥороллор. Уонна буоллаана КПД диэн чаһыыга Михаил Иванович даҕаны бу даҕаны Нушок даҕаны атылыыллар, например, маннык ытык ааха бу точно күөччэх диэн. Күөччэх тиэр. А күөччэх отуйар маннык инструмент ытык кэлэн атлаһыахтарын сөп диэн. Хастыыны сэнэтэ? Уонтан 15 дылы сыаналаах. Уонна туора туора курдьа атылыллар, уонна олоппо сатылыллар. Бу набор атлама. Уонна бу оҕолор оҕолор бэйэлэрин түк сатылаабатта хааллар хатыллар. Бу буланы манна быыстапкаҕа араҕалап турарын барандар. Хороҕо атланан тыламмыта. Так, онтон була биһиги бу үһүс сылбыт оскуолаҕа туох үлэлиир? Узор диэн кружок үлэлиир. Ол кружок иһигэр театр моды Айталыко диэн үлэлиир. Кыра мини-театр диэххэ буолла дии. Биһиэнэ ол былырыыҥҥы быыстапка кыттыллыбыт кыттыбыт үлэлэртэн хаалан тураллар икки сон. Была-была республиканскай выставка кыттыбыттара бары соннор алта сон барыта кыттыбыта. Онно буоллаана районный выставка буоллаана маҥнайгы миэстэни бу Ахылахон Таша үлэтэ ылан турар. Ахылахон Таша соно. Та бу буоллаана биһиги манна хаалларабыт. Биирдэ үлэни оҥороммут бу алта например сон хааллаҕа дии. Биир алта комплект алта биир комплект алта үлэти. Уонна буоллаана кыргыттар бээлээх баһаннар кэтэһэн дьаллар. Например, Сахаяна Осипова, Ахылахон Таша, Васильева Маша, так, уонна бу былырыын бүтэрэн барбыттар Тина Дьяконова үлэтэ, Попова Алена үлэтэ бу турар. Попова Алена үлэтэ. Бу хосо атламмыта. Онно кыргыттар бэлиэ атлаһалынан кэтэһэ дьаллар. Так, онтон быйыл була биһиги бу аҕыйах кружокпутугар эмиэ кылы кыратык үөрэттибит. Онно бу сылгы кыла. Аха сылгы кыла. Оны эһиги быыстапка улахан панно оҥоруохтаахпыт просто били үөрэн таарыйа кыран оҥорбуттар онно буоллаана гобелен технологиятынан оҥоһуллубут. Хатан хатан бараннар били маннык сапка уганнар. Качество курдук гобелен диэн бар дии. Ол технологиятынан оҥоһуллубут паннолар кыра. Так, онтон олоһуор диэн кружоктар була биһиэтэ оттон биир көрүҥмүт дьиэттим дии муода. Сахалыы таҥаһы аныгы таҥаһы айыы уонна тигии диэн. Иккис көрүҥмүт буоллар маннык киэргэллэри оҥоруу диэн. Үс оҕо түөскэ кэлэр киэргэллэри. Так, ол аата колее уонна кулоннар буолуохтарын сөп. Так, Балар атыламматын. Так, балар атлананнара атыламмыттара бу биһи аҕыйах үлэни маннык быыстапка диэн хаалларынан хаалларбыппыт оригиналлары. Уонна быйыл лыах диэн суох. Основной биһиги бу маннык үлэлэр ити атыыга сатаан элбэҕи оҥорбоппут. Аҕыйаҕын оҥорбоппут атыламмыттара орохтор. Уонна уонна бу үксүн сувенир курдук оҥоробут заказ. Например, кэллэхтэринэ заказ, делегация кэллэҕинэ заказ оҥоробут. Былырыын элбэх баай делегация кэлэн барбыта почти хас туох аайы бэлиэн үлэни оҥороммут барыта бэлэххэ баран иһэр. Уонна маннык үлэлэртэн сайын уон үлэ Франция барбыта. Ол үлэлэрбит сикэлликтэр. Ол хаччыта кэлиэхтээх, или бээлэрэ кэлиэхтээхтэр. Ол иһин была үчүгэй үлэлэрбит талан били уже үстэ ыыттыбыт уон үлэни. Франция уонна ханна эрэ диэки кэлэн ылаллар. Онтон ичи аҕалбаккалар бу быһыыны барыта били үчүгэйдэрин талаллар биэрэн иһэбит буолааччы. Онтон били хаалан хаалан, баран хааланнар халта атлана хаалаллар, халта төннө кэлбэттэр. Ол мураа киһи биир оҕо маны айан таһааран баран иккиһин уже повторяйдаабат. Уже онтуна хаалан хаалан буола дии бу хочо тоҕо хаалан хаалбыт. Бу оҕолор бэйэлэрин фантазияларыгар Бэйэлэрин фантазияларыгар бэйэлэрэ айан оҥороллор. Таҕытан ол туохха атыыга уонна ол үлэххэ буолан основной биир эскиһэн например оҥоруохпутун сөп. Атыыга иниир буолахха. Так, уонна тугу Так, быстакалары көрсө Быстакалар Просто быйыл элбэх элбэх быстакалар кытынна. Оройуон үрдүгэр араахна темаларга быстакалар буоллар, оҕолор уһуйдара, оттон ити эппиттэрин курдук үс үлэ республикаҕа барбыта, бу соторутааҕыта. Уонна Эмиэ саҥа дьарыгынан дьарыктанан эрэр профессиональнай кружогар уруһуйа цветной кумааҕыттан кырыйан туох пейзаж таһаарыыта, оһуордары кырыйыы диэн. Ол эмиэ кини эмиэ саҥа дьарыга. Ол ичи эмиэ кружогу үлэлиир. Изостудия диэн изостудия диэн кружоктаах үлэлиир. Сөп. Так, бу мен Ата бу буоллаҕына Матвеева Лена үлэтэ хаалан турар. Бу бу үлэ эмиэ районнай выставкаҕа миэстэлэспитэ. Самый качестволаах вышивканан тигии диэҥҥэ, вышивка диэҥҥэ. Уонна республика эмиэ бара сылдьыбыта. Уонна маны бэйэтин атлаабакка биһи бу туох курдук хаалларбыппыт. Оригинал курдук хаалларбыппыт. Бу бу үлэни атлаабатыбыт. Бу Алена кэлэ халыктаан аталаан кэбиспит, онно уже бу хатаан киһи сохранить гыммат диэммит. Муорбут наһаа элбэх. Кэнники даҕаны хатаан сохранить гына туохпут суох буоллаан барда даҕаны үлэлэр атлаан иһэллэрэ.